Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari wari asida kaining thongna mapangan kalli haiduna asonbabu tathi tawoni tawbi aduna mahaki awaba taraba matamda kanana su mating pangningde sagai na te phawna nungsikhide kalaktum penai mapangal solabasu loksing leiba maram chengbongna loksingi matengna mapangan kanba kaining thongbu laina maithiba piduna laman khungki pangan kalli haiduna asonbabu tuhat piroidabani amadi loksingna samu phai haibasi wari asida utli hauji miyam de khudol tamjari maram chengbo amadi kaining thau Thaina mamangaida umang amada yamna kanba kai amana sa singi ningthau oiduna palami mapangal kanbagi matik umang adugi asonba sa singbu mana ot nairami aduna umang adugi sa singna mabu nungsiramde umang aduga thangnana leiba khul amada maram chengbo kouba asingba nipa amasu leirami makhoi anisi yamna luna tinarami adumnadi oirabada kai ningthau asinadi maram chengbobu usitpiramde karem ka thainabi maramdi madi sa mayamgi ningthongni aduga mapangal su kalli maram chengbodi asingba minina khangsinade tanja phangbada laman khumge haiduna ngaiduna leirami nongmadi kaining thau aduna maram chengbobu chak kaurami maram chengboksu harauna chak chaba chatlami kai adugi leifam yoraba matungda umang aduda leiba kai mayam ama kaining thaudu unanaba laklami kai mayam lakpagi saum adu makhoi anine tarami kaining thau aduna maram chengbobu kai mayamna udanabani haiduna mongsong amada lothalami kai mayam aduna thunglaraba matamdadi mihing manam namlam ledo makhoi khudingmak manatona manam sut namba horakle aduga kaining thauda asumna hairai ining thau swaisi mihing nammi ining thongna sabi khibagi machet marangka aremba leirabadi khita chajage koire misa charaktaba wadu tabda maram chengbodi pakhatpana loikhre chenduna su hinglaroi mataw kaining thongna su mabu kanba ngamgadaba mandre aduna kari toksigi haina khalami amaromdana kai mayamna hairakpa aduda kaining thongna asumna khumlai inaisha tote kowa sathi khraba jiva ama laklamba tai madi kaisi yamna pamna chabani madugi jiva adu migi manam nambani kaining thogi wadu tabada kaisingdu haiphet khanjanarami adubu tote kauba kai chaba jiva ama lei haibadi amukta su tadribanina thajabidre kai mayam aduna manam namduna thirakpada mongsongda lotliba maram chengbobu uthokre taibang mini sida leire haiduna kai mayamdu sat question khiduna chongsingadabagi sem saduna laikre madu ubada maram chengbongna kari toksige haina leiduna yenglakpada khongdrum akangba ama ure madu tap lawraga kamduna khongba yanaba yamna thuna semlaga tote haina kamduna khonglakle makholdu tabada kaisingdu tote oiramale thawai hingawraga loire khanduna khurup thaduna chenakre madu ubada kaining thaudu nokladuna mataw maram chengbogi loksing singba adugi thagatlami maram chengboksu mathai hingore khanduna haraujarami adudagidi kaining thau aduna mataw maram chengbobu amukka hena angakpa pohallage haiduna asukpa umangda pusinkhirami asum lakpa lambida phajakraba haukraba uhei mayamna tektha khai panba hai pambi ama thengnare kaining thau aduna maram chengbogda magi tawba ngamba haijaba mahai kaya adu utlage khanduna hairaklami itaw masigi uhaise yamna hawbane aidi u kaba ngamde nangna karaga amukta helau saminasi adubune itaw tu adagi achauba amakhak tongana palibasidi heklunuko wadu tabada maram chengbogdu chingnaba pokle munna khallaga udu haiphet yenglaga sar kakhatkre hai ama tap hekaga chaduna yengbada yamna haure itaw sigi haisidi onthongna hawkreda
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯗꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯆꯥꯔꯦ, ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯦꯛꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯈꯨꯔꯛ ꯍꯥꯡꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯏ, ꯃꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯁꯨ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯪꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯖꯤꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯇꯤ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯖꯧ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯦ"꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯁꯝꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯖꯤ ꯐꯥꯔꯨꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯁꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯃꯩꯒ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ, ꯂꯩꯔꯪꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ"꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ: "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: "ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯑꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯩꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯔꯣই, ꯏꯪꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯗꯧꯅꯤ, ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯣꯛꯂꯤ"꯫ "ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯔꯦꯀꯣ"꯫ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ "ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤꯇꯗꯤ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒꯦ, ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯈꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯅ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯅꯤ ꯇꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯕꯥ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯐꯝꯗꯨꯅ ꯎꯠ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ, ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ: "ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯝꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯁꯖꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯖꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯥꯎꯁꯦ, ꯃꯩꯕꯨꯜꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥ ꯑꯔꯧꯕ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯖꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯈꯔꯒ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤ, ꯆꯥꯎꯁꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ: "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯎꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤ ꯏꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ"꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ: "ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯦ, ꯏꯜꯂꯛꯂꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Tanja aduda maram chengbongna utna kupsinduna thamliba mai adu hogairaga ngaksang ngangba sai maital achauba ama chaine chaptuna lokhatlaga kaining thogi katholiba yanungda thak hek thadai chau hek lawi madudagi kaining tho adu khangprek khangduna mamit mana ngorong ngorong ongkhatpa makhai makon hutuna chensin khre maram chengbongna tas kamdawi ngasi de laman khumledo asi haiduna saji ayai bidu loina puduna mayumda hankhre Kaining thodugi yanungdu maina poktuna karimata chaba thakpa yadre tasengna anaba haibidu oire makondagi thoktana leirakpa numit phana yamsilakle mana mapal tholaktabasi umangduda leiriba sa mayamdi haraubana loire kana amatasu anaba hangba changbidre nongmadi lil amana kaining thogsibu kari tawraba jano phana kuire mapal tholaktaba amukta yengluge asi haina lakle lindu ubada kaining thogdu haraure Numit kharni asi kanaguma jiwa amata udana makonda mathanta anaba khangduna leirakpani kaiduna wari pumba lin aduda lire aduga maram chengobu hatuna laman khumbiyu haiduna lin adubu nekle linna kaining thogi wafamdu yaraduna laman khumba lakle khudong chaba tanja asi yengduna maram chengbogi yunggi akoibada senaduna leire maram chengbogsu kai aduna soidana laman khumlakpa yai haiduna seksina leirami tanja aduda achauba lin amana magi yumda akoibada senaduna leire haibasi masu khanglami morok asuwa hapa utong ama magi imungda thamle aduga lindu tanaba hairaki aina uchi achauba amakhak utong sida hatuna thamlibasibu sathokla sirane masi hayeng oina charageda kanade ngaihaktang tumthokige masi haiduna phamungda tumsinaduna leire magi wadu lin aduna tahauraduna kaigi laman khumbada mapangal khara kangkhatnaba mana tumlingai sida uchi se satholage aduga tumlingai sida kok chiktuna hatokpa haiduni haine khalladuna utong manungda changkhre madudagi di lin adugi mamit mamaida moro akupa mayam aduna changduna sabna ngawredo khangba ngamdraduna lin adu chenkhre linna mamit nganglibasi madudagi ni haina hainai asomdana kai adugi mane thokpa hogdong amana kaining thogi anaba hangba chatlammi madi tasengna kaidubu nungsiduna chatpa natte kalak pena ge haiduna chatlibani kai aduna umang adugi sa uchek singda ngammi matagum ot naiba chaninglaga hek hatuna chathokpa adugi laman khumningduna lairiba jani kaiduna mane lakpada kaptuna wari pumba tamjarami madu tabda hogdong aduna asumna hairaklammi imai pima onthokna pangkhideda ko Nanena irai laina laman khumbige thajadraga itung ilau iya sidi asi haiduna kaidu pudna lakminare asum lakpana maram chengbogi mayum yaurakadore hogdongduna koyeng yengbada leikhul ama ure maduda phat chensinduna laurai hai maram chengbog lakle lu he kaining thogdusu pakhat poi kariboi chenpham khangkhidraduna ha kadaida haiduna lauramlaga hogdongi mamaidu paiduna yalure hogdong aduna hera imai si onthokna pharak takreda karamna nanthoksighi haini yenglakpada matu chomba ura khara leikhul aduda leibu ure madu amma shat lamduna mapanda inthoklaga hairai iya ningthau nangna yalibidudi imai nate tawrani se asengba imai sida payuse kaidusu yengdana ura aduda amuk ta paiduna lei hogdong adudi mamai thadorpa aduda nungairaduna leikhul aduda changlakle manungda mapi kainaraba yenaw macha ani ahum lotuna leiramba jani madu phaduna pedrek saiduna hauna saduna leire kai aduna hairaklami ine karino sari badubo asi haiduna hanglai maduda hogdongna khumlai nangi nataw maram chengbadu hatpa ngamnaba aigi ikhong ani asi saida charibani masi hek chaba loibada nipadu loisingadoribani nanena hairibasi aruba laiwani ko hogdongi wadu tabada kaining thogdu laman khumningbagi mayaina afafata khangkhije aruba laiwani mapangan kangkhatkadoribani hairibadudadi masu charaktabal kuibane makhong ani adu chathoklage haiduna makhong nama mathanta chikthatchare madudagi apangba kaining thodu chaina khonduna law khongle ihing na hing sare leng otpa ngamdaduna mafam aduda mathanta mathwai thajaredo hogdong aduna paw adu maram chengbogda tamlare masidagi hogduna hogdonga taibang miga luna tinaduna laiminakhi madudagi ngasi phawba nungsinana laiminari basini
ꯀꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯩꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯤꯡꯕꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫